Relaja el brazo. Un poquito más. Bien, gracias. Good. Y ahora relajado. Good. Ahora este lado. Vamos a relajar. Good. Good. Y ahora, ¿ves? Ya. Vamos a acostar otra vez. Aquí. Boca abajo, por favor, ¿ok? Boca abajo. Gracias. Good. ¿Qué es esto? Oh, tape, ¿eh? Por favor, sube la pierna un poquito. Gracias. Que relaja. Right there. All right. Okay. Y Víctor, ¿nunca tenía este dolor antes o el año pasado? No. ¿No? No. Okay. Ok, sube la pierna por favor. Baja la pierna. Good. Y ahora este lado. Sube la pierna. Baja la pierna. Gracias. Good. Good. Ahora sube. Baja la pierna. Good. Good. ¿Cuánto menos por hora? 75. Good. Good. Ok, Víctor. Inhala bien profundo, por favor. Expira afuera. Gracias. Otra vez, inhala. Afuera. Gracias. Good. No, no, relaja todos los músculos. Gracias. Un poquito más. Ahí. No, no. Ok. Good. No, no, no. Relaja todos los músculos. Gracias. Good. No, aquí.
Inhala, por favor. Afuera. ¿Te puedo pagar de una vez? Gracias. Good. Good. ¿Te puedo pagar? Víctor, vamos a acostar de lado, mirando aquí a la puerta, por favor, ¿ok? Alright, de lado. Relaja tu cabeza aquí. Y relaja todo, ¿ok? No, relaja. No se pone tenso. La cadera, relaja la cadera. Pon la mano aquí. Alright, suelta un poquito. Inhala, por favor, bien profundo. Y afuera. Gracias. Otra vez. Inhala. Afuera. Gracias. Good. Ok, vamos a acostar el otro lado, por favor. Aquí. Y mire que antes lo había borrado nomás. Good. Y relaja. Y no, que anoche no pude dormir. No, relaja la pierna. Yo le tengo mucha fe a él y que quería negativa con eso. Ok, otra vez. Inhala, por favor. Afuera. Relaja. Good. Ok. Y ahora vamos a acostar boca arriba. Good. ¿Esto es aquí? La colombiana no. Yeah. Gracias. Ok. ¿Está todo bien? Ok, good. Alright, good. Y ahora, Víctor, las rodillas, aprieta las rodillas juntos, así. No. Y ahora, aprieta con fuerza. Good. Separado. Good. Y ahora otra vez, aprieta todo. Good. Y relaja. Y ahora relaja la pierna. Good. Baja la pierna, aquí. Good. Okay. Relaja. Good. Relaja un poquito más. Gracias. Baja la pierna. Good. Un poquito más. Good. Y ahora, me relajo otra vez. Good. Y ahora aquí, otra vez. Good. Perfecto. Gracias. Okay, voy a hacer algo un poquito diferente. Todo el tratamiento es diferente. Sorry. Ok. Good. Sube la cabeza, por favor. Relaja. No, relaja. Good. Inhala, por favor. Afuera, expira, afuera. Gracias. Otra vez, inhala. Y afuera. Good. Última vez. Inhala. Y afuera. Gracias. ¿Cómo se siente? Respira. Estoy respirando. Respira. Pensé que me había quitado la cabeza. Respira. ¿Se siente el movimiento abajo o solo en el cuello? ¿Todo En abajo? todo. En todo, toda la columna, ¿ah? Sí, Fantástico. Good. Respira un poquito más. tengo pegada la cabeza. Claro, Sí. claro. Sí, todo está conectado.
Good. Bueno. Relaja otra vez. Gracias. No, relaja. Gracias. Ok, respira. Respira. Good. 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 Mira la gente. Gracias. Good. Ok. Vamos a ver. Vamos a ver. Sí, vamos a ver. Let's see. Vamos a ver. Vamos a caminar. Va. Bien. ¿Cómo estás? Otra vez. Dale un círculo otra vez. Ok, aquí. Así, abajo. ¿Más? No, está bien, no, está bien así. Y yo pongo la mano aquí, ahora atrás. Increíble. ¿Cómo se siente? ¿Mejor? Pero bastante, poquito. Dime la verdad, es ok. ¿Ya? Mejor. Mejor. Tiene un poquito más movimiento. Take it easy. Sí. Fantástico. Jason Tirado. If you're new to the channel, then just click below and you can subscribe and you'll get new videos sent to your email box every single week. If you like these videos, please support my channel by checking out my Crackamaniac t-shirts by clicking on the link below. And also, I really appreciate those people that support me through things like PayPal and Patreon and also sponsoring individual videos. You know what, I really couldn't make these videos without you guys, so I thank you so much. So I'll talk to you soon. Check you out next week.